Cats, ano doon? Very good. Then, Pepsi, Cats. Very good. Then, one Cats. One Cats. Oh, very good. Suste. Then, Hansel sa'yo. Kung ano si Hansel manang Chico. Ano nga po ng Hansel? Hansel. Oh, doon lang. Sige, si Shine lang. Ipagkita si Shine, oh. Pagkara, mga tingnan si Pludong. Oh, okay na. Si Shine, unaw na tabi. Kaya nakatindog si Shine. Oh, di ba? Hansel, Hansel. Very good! Nakakasa si Hansel. Kok, dali na, Kok. Dali. Pedro. Pedro. Natagali na si Juan, be. Juan. Dali, Juan. Mana mo taon, Juan. Juan, kas Juan. Very good, Juan. Kende. Very good. Kende. Very good, Kende. Shine. Very good. Hansel, Catch. Very good. Alas! Malapakan. Then, Pepsi. Catch. Pepsi, Catch. Very good. Pepsi, Catch. Very good. Ngayon, ang manaman mo eh. Manaman ka kupito. Then, Hansel. Dali, Kop. Dali. Very good. Shine. Manang ganap. Shine. Kok. Dali. Dali naman si Kok. Kok, Catch. Very good, Kok. Huwag ka, bro. Hello, si Pedro. Catch. Pedro Elog. Ay, salamat. Wala man magikuhan si Pedro mo lang mo. 5. Pepsi, Catch. Very good. Hindi ko naman ang Hansel, Catch. Very good. Hula. Yun ko siya. I-intersect na siya. Kendi ang last. Very good. Tama naman mo man. Tama na mo. Tama na ko. Ato na ko.